The DC kukuyimirani ya Malawi mopanda mantha kulankhula zobisikazo osasiyapo kanthu mu nyengo imeneyi ya wajantoliro, nyengo imene muwina mutu wake sukuyenda bwino wapenga akuti akayiganizira konvo ijayo ili ndi apolisi magalimoto asairini ili ngwi akuyenda akukwera ndege pafupi akaziganizira zimene zija mutu wache sikuyenda bwino nduyu wapenga sakumvesa kuti kodi 2 miliyoni chakuti muthalikayo wayipezera pande iye ujazoona mmene amachukira muja kukapeza 700 chakuti zonse zija sakumvesa iyaye ndiye akuyesesa kupita kumakhoti kupanga izi kuauza anyamata kuti azikhala anthu kuauza iyayi ine sindikumvesa zimene zizisiyidwe zisaululidwe kulibe kulankhula za zisankho lero asauluse za zisankho mutu wache sukuyenda bwino wajantoliro palibe munthu amene anadwalapo asanaone ma danger warning sign zonse zimene zakhala zikuchitika mbuyomu vuto ndilakusamva vuto ndilosaona patali but the writing was on the wall kuchokera pakanthawi kuvuta kwa forex kuvuta kwa mvula kuvuta kwa chakudya kuvuta kwa china chilichonse muno m'Malawi pakana saizi yopita kuntcheu kukaulusa nkhunda ija ya white anzake nkhunda zawo ndikuuluka iye yake ndikugwera pasi ndikufera pompo imeja ndisoka mizimu ndiyokwiya izi zaonekeratu kunena kuti akulu wa zinthu zisizi kuwayendera bwino alibe chisomo usogoleri wina uliwonse umafuna chisomo umafuna grace anthu azikukonda kutukwanidwa akamayenda munsewu zimene zija zinali zizindikiro za danger warning sign kunena kuti anthu sakukufuna koma kukakamira mmene anakakamira Farao mulungu akumuuza kunena kuti ana anga uwabwezere ku Kenani iye uja kumapanga makani anamuonesera mikwingirima yosiyana kuphatikizapo njala kuphatikizapo ananchidwe kunyumbatu ku State House yakumeneko zinthu zaja akamaja kumankhalamo magazi koma iye osamva lero wajantoliro akuona zomwezo amung'amba nazo zibagira zokwana 2 miliyoni chakuti zibagira iye wangoyesesa kuponya zibagira 700 koma adakapanga be makani akuluakulu osazayipwekesa konvo ijayo konvo ija anthu amamva kukoma akuti akaganizira ndalama zochoka kwa azungu ndalama zochokera kwa amwenye ndalama zochokera ku parliament ma 60 billion zija akagawa zija ma 50 mali kunali kusanzika abale sitinambi tamuonapo president ugawa ndalama ngati Chakwera inetu ndinanena kuti ndalamazi muzazirira ndalamazi mulungu ali ndi njira zache zimene amakhaulisa anthu oyipa pansipo mpano kutero kuwanda ali ambiri akudandaula koopsa akhaula mene akulirira mene uyu wajantoliroyi ena akuziganizira ndalama zawo kuti koma abale ndalama zija ndikanakhala kuti ndinagulira ana anga zakudya ndinagulira ana anga zovala kamene ndinamanga kanyumba pena pache ine sindili pabwino koma ndalama munafupa anthu okusapotani kuteko mukati mukawaona anthu aja akabwera m'misonkhano muja akamanena kuti iwe Chakwera boma ndilo mweri zitizita iwe kumanguti koma ndi akundiuza zoonatu ena no ma presidential candidate okuti koma makulozani nindani kaya mukuzirira ndalama zanu ena kumapeza ma distinction itu ya zero distinction ya zero ena kumapeza ma 1 mavoti tu amene koma timuthokoze uyu bandawe fana uyu wa bandawe tu apangisatu anthu ena manyazi tu munthu wokuti sakuziwika pa political scene koma nditu apeza mavoti ambiri nditu bandawe izi zitipase phunziro onena kuti si onse amene amakuyimbira m'manja
ndiye kuti amakukonda. Izi andale muphunzire. Nzanu uyu wajantoliro iyi vuto lake ndilama advisors, vuto lake ndila anthu kunama, anthu amakunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana inuyo bwana Chakwera, bwana Malawi akukukondani kwambiri. Ati ndi atu waberedwa ati. Ndichipozi mweze ndikukugwira khosi ndikukwipana nikono nende kumango kumenya pampuno bu limene akumpaundira tukuchere Chakwera tukubira isisiku abwene kuchokera kunsanje pakana kuchitimba ngota pakana kuchinji ndipo anthu ndandoyipa kwambiri inuyo inu munthu wakulakwira ndichali ndipo pita mtalika mulungu akuyendere papadera ukammenyezako chochi titu pita koma pita wajantoliro kwe tele ano pakozala gamwe wajantoliro koma ndikumva kukoma kopya ndikuthokoze lino ashumba ndikuthokoze iwe machedwa JB ndikuthokoze Mtangiwa ndikuthokoze Nzanga ndikuthokoze iwe Nzanga amene tonse tutagwira anyamata magwira ntchito tagwira ntchito yoyayimirira Amalawi ndipo ngati anthu sazathokoza kukuthokoza nino anyamata JB kuchokera ku America wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Pastor Shumba magwira ntchito yotamandika kwambiri. Alaiton Mangochi magwira ntchito yotamandika kwambiri. Amasauko Banda magwira ntchito yotamandika kwambiri. Anzathu aujeni awaochokera ku tichiteso dedicate anzathu uyu Ben Longwe anagwira ntchito yotamandika kwambiri. Iwo ayimirira Amalawi kuwauza Amalawi chilungamo tinene chilungamo apapa ino anyamata ma activist a genuine tu magwira ntchito achina Ntanyiwa achina Wabakiri Muluzi zimene zikuchitika zikuona wajantolirozi chifukwa chokuti mwasegula Amalawi m'maso izi mupitirize osatengeka ndi zaboma kuwayimirira Amalawi mopanda mantha osakhala ndi kususuka ndi ndalama za anthu tu ajatu ndalama za wajantoliro kumamunamiza kuti bwana kuchokera kusanje pakana kuchitipa anthu akukufunani kwambiri. Lero ndimulirira kwambiri wa polisi ndimulirira wame komanso ndimulirira ujama chedwa wogwira ntchito kumeke kunena kuti ngakhale ana Berontali Manja ndikunena tu inu ndi director of communication kumeke ngakhale kuti mukugwira ntchito anthu akukuchemererani kuti mukuyendesa bwino chisankho koma muziwe kuti maziphunzisi onse amene anagwira ntchito ye makleriki PO ndani ame a polisi kuchokera ena nthawi jana ambirazi ku legislation ya zisankho kuzafika verification ya zisankho kuzafika pakana lero mene zisankho zachitikamo anthu ambiri sanalandire ndalama zawo kodi kumafunsa kuti kodi mmene mmakonza programu ya chisankho munali musanapange budget ndalama zinalipo kale munazichita allocate waye mukuzuza anthu ame kumapezeka ali paliwondi pajali be mafuta kumagona mmitengo kumasakasaka zakudya kaye amene munachita haya la kuti anyamule katundu wanu anthu kumafika kumagona mu galimoto osapasa ma allowance yawo apolisi ndiye pajama aona ngati ndi agalundi kale apolisi yo ayipa kana lero ndito ani ndalama yache imene mukwazuzira anthu yo 80,000 160 kuwazuza anthu tikana kupemphani inu tu ameki pamene anthu akuchemerera kumanena kuti akomana Berontali Manja ujaosa zampwekesa ana Berontali Manja ndi jajidi ndipo ma advisors ana Berontali Manja kumene muliko muumve kukoma kuti mwamuchita advise zimayi amalankhula mofasa bwino muoneka kuti ataiwe amawerenga baibulo wagwira ntchito yabwino kwambiri kumayamikira munthu akachita zabwino koma kuti tinene chilungamo anthu amene mwalemba ntchito kumeki azunzika kwambiri mwina ndi chifukwa chake ena amapanga madiru kumafuna kumagwera mudamu kuziponyera padamu kuti angofa atalandira pressure kuchokera kwa wajantoliro kuti azimwenjezera mavoti
izizi mwina zimapangisa kunena zimapangisa ndi nkhani ya ndalama. Choncho inu a director of communication asangwani mwafulira anzanga aine chonde yesesani mukambirani kumene koko ndi anzanu onse kumeneko kunena kuti ayi apaseni anthu ndalama zawo. Amunachita ena hayara kumathirira ujeni mafuta ochepa ma 15,000 20,000 kumuthirira munthu mulole anthu azunzika nacho ndi chisankho ichichi wajantoliro ndalama zonse atazitenga ndi anzaje kumaona ngati anthu akamuvotera munthu ndi woopsa kwambiri. So ndikuwalirira anthu amene wawa ame apolisi maziphunzisi makleriki madata kleriki mapo onse amene ochokera Eastern Region ochokera Southern Region Central Region kwawo wajantoliro amene amaona ngati ziko lindira amache pangana ku Northern Region anthu sanalandire ndalama zawo. Pangani chofunikiracho kuti mwapase anthu ndalama zawo at least nawo azimva bwino. Komanso ndimuliriranso kawiri uja wa ku DRC wame amene anapita ku DRC kunena kuti Che Valentino pangani manyazi muzikhala ni manyazi pena pache apaseni anthu ndalama zawo. Anthu ena anaduka mikono ena anaduka miyendo ena anabwera kudwala kumeneko koma ndalama zawo pakana lero kodi mukufuna mukapasira ali mbokosi munthu wa makondo atu akamazija ndalama zache ali pa bedi kapena ali adakalibe moyo ndikumazija ndalama zache monga mmene akupangira anthu a pension. Ndipo boma limene likubweralo lizaonesese kuti tikuunikirani kukubwera koma anthu a pension muzathandizire pension yawo. Monga awa akudandaula a Partners for Hope. Partners for Hope awa ana amalandira ndalama zawo kuchokera ku Global Fund. Anthu amene aja akuzunzika akuzunzika aku Partners onse amene anali under Global Fund akuzunzika akapita kuti akatenge ndalama zawo kuodi mucho akupeza ndalama ziyakulibe. Partners anazijako ndalama zo madiru anapanga madiru anaja ndalama kwabera anthu ndalama zawo. Ndizombesa chisoni andi pakufunika kuti anthu onse Partners amene anajera anthu ndalama zawo anapanga madiru kuzera ku ndalama za Global Fund amene wawo akuyenera aunikidwe kwambiri muboma likubweralo. Izizi ndizomvesa chisoni. Corruption yakula kwambiri kuno ku Malawi sizi kuyenda bwino ayi sizi kuyenda bwino. Choncho inu amene mwamuzungulira wajantoliro muzikhala naye very close chifukwa akhoza kuziombera akhoza kuzimangirira akayiganizira convoy akayiganizira gamoto ya Lexus akaganizira mabouncers akaganizira milandu imene ndi maministers zake achita kumabesa ndalama kupushale apaso mabesa ndalama zina ku Germany izina suma zibesaso kuja kumacheda ku pharmacy koma chaka chirocho we tuliri wajantoliro likalindo tadizi mwana wupya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.